Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkade bogboma porahud rachari asongatum rara thengnu an palit ambomlu. Lapasona porahud Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang rada phankelang kapaching barthek lapen KAAC Deputy Chairman Rite Singhi rada phankelang kapang bar ponthega jok pini RNC verangbong rong phoraratum BJP along jingbidun reddy. Numoti constituency ke parlo piniarni RNC vet rong phora ratuma bangke BJP asong along jingbidun si pidong asai tikidun rentilo. Kaching be dona rong lake therea rong Jamuna gaung bithi langso kai bongkro lapen ardang ingtia rong along kido ASDC APHLC lapen Congress asong along claim sip araratum BJP asong along jingbidun renti. Bangso hud kaching be dona raratum pen kapachini pona tengke tim Karbi Anglong ake jabang mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ke japon ke mesen lapen KAAC Deputy Chairman Rite Singhi rara phan kelang kapaching bar lapen kaching thora saya mo ke claim kedam ke mesen a joksi kini militu BJP along jingbidun lupasi maya long ning jepon. Hasta me angkang pi tomong la so broda derlong so itu angkang pi long so non ruling bom la so BJP so sarkar tu son soni la angkang pi lam hanam bro petang te itum la Prime Minister Narendra Modi bang itum alang li kemat hateng pen pula tang te bang so khelong ponoi dhoram long ponoi alang jisi ini ke thom son akeme aron kevan ketek long ajoy ni lapen si itu bangcing bedun ini kang samane pini anta jeng tawar pini anta mesen no pini rong kisong ke bota lapon bom asan basi non anta BJP sarkar dan memang BJP lang dedun ko kasi ini ka sa ibang Lala tungko pilo ke telong tungko. oh jo paal abri school tawar ken aprage ni tumi karkun kita nahi parakha pini la sobris na mila pini tawar anta puki to am kisong ke bota pini kisong ara sumar mutame tangka paisa ta lahai na pithelong ke la pena bhara pusi to la lahai ke la masini non na so sounds ke Shakti Kendra Mai ke parlo long thom polling station of Harman Mai Padukondo. Bangso Mai along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rite Singhi hinpen therea rong along kedo medical sub center ahem penangan ningkan pen kithi tang ahem puthot kaparing ponthulja phan lapchak chipipon. Kendro so Mai dak long thom polling station angkang along pen pini ni to mai padu pen mai ke padu along sitamelo dak pini Congress party pen APHLC party pen BJP ke claim kedam na ke thek dolong ke me pen join pini alang litum pini dak BJP along sitamelo nang cepa okun lo ske bangji arni sitamelo nilitum dagarong hawar pen daka hawar along ason ke claim kedam ilpon sitamelo nili methang sitamelo rat tumhan isuman alam ke than lo je ke claim non ke bangji arni se ke chelang adim koson se kami senjima ke claim kedam ye phan itum kadu we jingma jingsai to se pen rata ning thelo pen rat sitamelo pini nilitum BJP party phan anso se nang pang tangdun je phan anso se jakong nang pidunji pon sitamelo kadu we arat dagar along arat atum sitamelo chisiglo pen non ke bangji election along koson se ke chera pe chitodunji pen anso se aphang asom ke claim ki pame senji phan kadu we BJP claim aporti ingjir atum sitamelo chisigi Maya Long Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rite Singhi VDC Chairman Dorom Singkro Pentanglo ki ongdung atum chetong dun renti. Habar ke hapen harsing rongpi Karbi Anglong Lai.